D'aplomb, selon moi. Peut-être de prendre. Il essaie peut-être de se revirer. Sans se venir de cette piste. Wow. Ok. Oh, oh là là. Pas facile, ça, je tiens à vous le dire. Oh là là! Oh! Wow! C'est immortalisé! Oh! Wow! Ah ben là, hop, on est rendu dans des endroits que Mathieu préfère, ou des endroits de fou là. Il nous a donné tantôt à moi de il y a ça au bord, Guillaume est là. Guillaume regarde là, pour faire le même petit tour. Le malade, j'ai pas sorti ma caméra avant. Hey, tout vient de monter, ça fait là. Oh. Ah ouais. Mathieu nous a dit que la fédérale était là. On a hâte d'avoir un assisté la fédérale. Oh! Pour moi, elle n'existe plus. Mathieu, ça, il regarde pour ça. Imagine-toi là qui hésite. Ça va être un net de place. Et après l'hésitation, il change pas là. On le perd dans le trou. Ah, ça peut bon ça, il y va. Il y va. Sur la caméra, ça paraît pas, mais c'est une montagne en face de lui. Oh! Oh là là! Guillaume, tu t'en parles, Guillaume? Ah, je peux t'expliquer. Ah oui, ils s'en sont tous seuls. Hey! Ok, ben là... va changer, on se retourne là, mais c'est ça, c'est rien facile là. Rien facile, puis notre ami Guillaume, il semble dessus là aussi, hein. Et puis le boulot, on misère un peu. On le retire à la maison, mais on va ce que ça donne là. Ok. C'est correct.